Jo, schéinen Owend. Ecuador wäert warscheinlech dat Game hei forfaiten. Dat heescht Lëtzebuerg ass am Bracket weiter. Si hu leider net genuch Spiller krut an hunn och offiziell matgedeelt, dass se forfaite wäerten. Für alle deutschen Zuschauer, Ecuador wird aufgeben, da sie nicht genug Spieler haben. Somit gewinnt Luxemburg und wird sich gegen ein anderes Land messen müssen. And for the English peoples who are watching, Ecuador will forfeit this match because they have haven't enough players. So Luxembourg is uh, the winner and we will compete against another country. Don't know what country it is, might be Peru. Uh, yes, the winner of Peru versus Guatemala. When this match will be streamed, we don't know yet. So, GG's.